မင်္ဂလာပါ JDC ရမေးလင်ပါဒီနေ့လဲကျွန်တော်တို့ဒီ Angular ရဲ့ဒီ derivatives ပေါ့နော် filling derivatives တွေကနောက်တစ်ခုဖြစ်တဲ့ ng4 ကိုကျွန်တော်တို့လေ့လာသွားကြရအောင်ပေါ့နော်ပြီးရတစ်ခါတော့ကျွန်တော် ng switch ကိုကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့လေဒီတစ်ခါတော့ ng4 off ကိုကျွန်တော်သွားကြရအောင်ပေါ့နော်ng4 off ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီ components တွေမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ array တွေ array like components တွေပေါ့နော် iterable components တွေဆိုလို့ရှိရင်သူကလုပ်ပြင်ပတ်ပြီးတော့မှာHTML ထဲမှာသူရဲ့ template ထဲမှာ structure တွေကိုပြန်ပြီးတိစောက်ပေးနိုင်တဲ့ element တွေမှာရှိသလောက် array တွေမှာရှိသလောက်HTML elements တွေကိုပေါ့နော်ကျွန်တော် structure ကို DOM structure ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတိစောက်ပေးနိုင်တဲ့ဒီ structural derivatives တွေမျိုးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလက်တွေ့ application တွေရေးတဲ့နေရာမှာလည်းကျွန်တော်တို့အသုံးများတဲ့ဒီ derivatives တခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုကြပါစို့ပြကျွန်တော်တို့ဒီ API နဲ့ fetch လုပ်ထားတဲ့ list တခုကိုကျွန်တော်တို့table အနေနဲ့ပြန်ပြရဲ grid အနေနဲ့ပြန်ပြရဲအဲဒါတွေသုံးလို့ရတယ်အဲနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော် select ရဲ့ option တွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပတ်ပြီးကျွန်တော်ပြန်ပြီးပြန်ပြရဲအဲအဲ့လိုခါတွေမှာလည်းအသုံးကြပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ derivatives တွေအကြောင်းကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာ custom derivative ရေးရတာဖြစ်ဆံလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သူတို့ရေးပေးထားတဲ့ built-in derivatives တွေကအတော်လေးကိုအသုံးများပါတယ်ပေါ့နော်အသုံးများပါတယ် okay ကျွန်တော်ဒီတစ်ခေါက်ကတော့ကျွန်တော်ng4 ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုရေးသလဲဆိုတာကိုပဲရှင်လေးလာကြရအောင်ဘောနော်တခြားဟာတွေလည်းရှိသေးတယ်ဘောနော်တခြားတွေကကျွန်တော် ng4 လေးမှာပဲကျွန်တော်နောက်ထပ်ဒီ performance နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာတွေကိုသတိထားဖို့ပါရင်လုပ်ဖို့လေဆိုတာရှိသေးတယ်အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ခေါက်မှလုပ်ကြရအောင်ဘောနော် okay အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီ ng4 အတွက်ကို component တစ်ခုစောင့်လိုက်ရအောင်ဗျာ generate component ဆိုပြီး ng4 demo ဒီကနေ့ညတော့ကျွန်တော်ဒီ ng4 demoဒီ recording ကိုသွင်းတာ၃ကြိမ်ရှိပြီဗျာကျွန်တော် recording သွင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော် zoom ကိုသုံးတယ်ပေါ့လေ zoom ကိုသုံးတော့ zoom ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော်zoom ကိုသုံးတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှင်အခု connection မကောင်းလို့ပြင်ပြပြပုတ်ကြသွားတော့ကျွန်တော် recording ကြီးပြတ်တောင်းဖြစ်သွားတော့ပြန်သွင်းနေရတယ်ဗျာအဲ့ဒါပြဿနာပဲပေါ့နော်ဟို okay သွင်းလိုက်ဆောင်လိုက်တော့ဆက်သွင်းလိုက်ပါဦးဗျာဒီနေ့တော့ folder တော့ပြီးအောင်သွင်းပါမယ်ဒါတတိယအချိန်မြောက်ပါng4 ဆိုပြီးကျွန်တော်ရေးလိုက်အောင်နော် ng4 ဆိုပြီးတော့မှာအဲ ng4 object components နော်ပြီးတော့မှာကျွန်တော် link လေးတခုကျွန်တော်ထည့်လိုက်အောင်အဲ ng4 ဆိုပြီးကျွန်တော်ဒီမှာရေးလိုက်တယ်ပေါ့နော် ng4 of derivatives for of derivatives ဆိုကျွန်တော်သွားလိုက်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ ng4 ဆိုတဲ့ component ဆိုရောက်လာပါပြီ။အဓိကတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် component တွေမှာရှိတဲ့ list ကိုကျွန်တော်ကဒီမှာပြန်ပြီး looping ပတ်ပြီးပြန်ပြချင်တာပေါ့။အဲကျွန်တော် data set အနေနဲ့စဉ်းစားထားတာကမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဒီပြည်နယ်နဲ့ဒိုင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့15ခုရှိတယ်ပေါ့နော်။အဲအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒိုင်းဒေသကြီးလားပြည်နယ်လားအဲ့ဒါတွေပေါ့နော်။ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့မှ looping ပတ်ပြီးပြချင်တယ်။ဒီလို object တွေတော့ကျွန်တော်တို့ရေးထားလိုက်တယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော် looping ပတ်ပြီးပြချင်တယ်ပေါ့။အကွန်ပိုနန့်နေရာမှာကျွန်တော်ဒါဆို list တခုကိုကျွန်တော်တို့သွားပြီးရေးလိုက်ရအောင်ဗျာ list တခုပေါ့နော် okay ng4 ရဲ့မှာမလိုလားဒီဖြတ်ပလိုက်ရအောင်မသုံးတာပေါ့နော်ကျွန်တော်စီမှာ list ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့ list ထားလိုက်ရပါတယ်ကြိုက်တဲ့နေရာထားလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အဲ divisions ဆိုပြီးလိုက်လည်းရတယ်ဗျာနာမည်ကကျွန်တော်တို့ကြိုက်တာပြီးလို့ရပါတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ object တွေရဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြန်ပြီးပြလိုက်ဒီလို list ရှိတယ်15ခုရှိတယ်ပေါ့နော်မြန်မာပြည်မှာပြည်နယ်နဲ့တိုင်းဒေသကြီးကြီး15ခုကိုကျွန်တော်ဒီမှာရေးလိုက်တော့ဒီမှာ ID ပါတယ် name ပါတယ်မြန်မာ name ပါတယ် capital ပါတယ် region ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြန်ပြခြင်းတော့ဆိုကြပါစို့ပြကျွန်တော်ဒီမှာ UL ဆိုပြီးတော့မှ GL တော့ LI ဆိုပြီးကျွန်တော်ပြခြင်းပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်ဒီကောင်ကတော့ class နေနေဒီထဲမှာပေါ့နော်ဆိုကြပါစို့ပြကျွန်တော် class နေနေclass ပေါ့ကျွန်တော် bootstrap ရဲ့list item group ဆိုပြီးတော့မှာ list item ဆိုပေါ့နော် list group ဆိုကျွန်တော်ပြလိုက်တော့ list group ဆိုကျွန်တော်ပြလိုက်တော့ပြီးတော့မှာဒီမှာကျွန်တော် class အနေနဲ့ list group item ဆိုကျွန်တော်ပြလိုက်တော့နော်ဒီမှာတော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါဆိုရင်ဟို state and division states and division ဒါတော့ကျွန်တော် css တွေမိသားဆိုတော့ ulli ကိုကျွန်တော်ပြန်ကြည့်တာပေါ့လေ
General UI mother benching is saying, okay, station divisions are you finally, or not? Station divisions are general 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 and IO. Now general header VHEADER header, so BGL. Header BGL. Header machine, adjectives of BGL, ACTIVE, adjectives of BGL. Adjective, okay, adjective is a delivery line, or not? Two all my general, so what? Pinated dining that year, a yard yet, your man name, which you know, Piagin. So, allies of your mark, class card or list group item. Tario, general, looping puppy Piagin, general, NG4, so you general thought I'm NG4, so you general thought I'm. Dialogue general, the short term form is NG4 established, left item. Items are duped in elements of pure about being. NG4 of car, but you lay so this. Now, what you know about the divisions of VRI, so divisions of general VRI. Okay, so the name of Babia Janale, you know, car loop by NG4 and loop by the template you loop by, you know, PM generally low mile. But you loop by my divisions, and she's a lot of loop by mail. So the name of general Pia Janaga items here. Okay, Myanmar names or Myanmar names of Janai. So in today, my general team is saying, list here, but if you are. ညမနေရင်းစေးဆိုပြီးပြတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ Dima general div so we cut one div crg cut header sheet header more general region go general gm one three regions of general piagene now we div cut body the model general my piagene is a lot general names of yame one tomorrow general regions three regions are bodies of yam regions of yam. So, look at my map is a good role there, my son, general, the column of my body, Jeff, so we are my sorry, column, but a cool level, or Legos are, or Bootstrap can send a fine by now. They don't listen, is all three column, row, general vision is all general to the new July, or Lego Bill. And looking by my blue bummers, the column bummers, or general NG falls of general Bill. I can be the list cut out of my feminine, or division general now punch it group divisions of general video doesn't mean the region yama general pump and piano items here regions of general piano the names yama of piano so general item here names of piano so general g like okay doesn't mean general ui mother benching is a pump and so junior ma general d or cut bones and nearly leaking puppy piano yama you know. Don't lose the general piano. That can you listen to know margin bottoms or general pigeon? Margin bottoms or general pigeon is a lot to cut my margin bottom for such an opinion. To your uncle margin top be like that. That's why in social one cut here. Darrow Palace or general the UL align a piano. To a general palace or general cut go duping puppy piano. Cutting piano is a general NG4 with all our table. One of the other general Tony Japons and Philly Mill. Table bones and a piagin solution, general dinama, div table, bono, margin top, go general four will be like it. Okay. Dima general, sorry. Table, go to arm, honor. Table, TVLE table, TVLE table, stripe, margin top, go general four will be high. Okay. And you know that table. Stretch out general piece of our T head tema, T R alma, T H got general Nagu by ID by P name by B Bummies name by capital region by general G type. Tilo table, it could general general. Does it the alma table T head down or lani, my body? Lani, one of general Tiboma had a little on Baba, though not is at the alma. About 3 so we don't matter list group
this group တွေ့ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ MG4 loop နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့သွားတာပဲပေါ့နော်အဲဒီနောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဒီကောင်ကတော့ဒီကောင်ကတော့ cut grid ပေါ့နော်အဲ H3 ဆိုပြီးတော့မှာအာ grid grid cut grid စီပြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဟို list group လာတယ်ပြီးတော့မှာ grid cut လာတယ်โอเคဒီကောင်ကတော့ class ဆိုပြီးတော့မှာ margin top ကို4လောက်ပေးလိုက်အောင်ဗျာ grid cut လာတယ်ပေါ့နော် grid cut လာတယ်ပြီးတော့မှဒီအောက်မှာ tables နဲ့ပြကြည့်တယ် table အကောင်တော့ပါလဲဆိုတော့ looping ပတ်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော် h 3 table table rows table စီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ပြကျင်တယ်ပေါ့နော် margin top 4ကိုဒီဒီမှာမပြီးတော့ပဲ ਨੇ h 3မှာ class margin top 4 okay table rows ကိုကျွန်တော်တို့နမူနာကြည့်ပါပေါ့နော်အခုတည်းကျတော့ကျွန်တော်မရေးရသေးပါဘူးကျွန်တော်ရေးကြည့်လိုက်အောင်ပေါ့နော်အဲဒီမှာကျွန်တော်တို့ looping ပတ်ချင်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ t body တွေက t အောင်ကိုကျွန်တော်တို့ looping ပတ်ချင်တာ t အောင် looping ပတ်ချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် ng4 ဆိုပြီးတော့မှ ng4 ထဲမှာ division division စီကိုကျွန်တော် looping ပတ်ပါတယ် t အောင်မှာ td ကိုကျွန်တော်တို့ကငါးခုလာတယ်ပေါ့နော်အဲဒီမှာကျွန်တော် item item ရဲ့ id ပြရအောင်နောက်တစ်ခုမှာကျွန်တော်တို့က item ရဲ့ name ဆိုလာရပေါ့နောက်တစ်ခုမှာကျွန်တော်တို့က items ရဲ့မြန်မာ name ကိုပြရအောင်နောက်တစ်ခုမှာအာ item ရဲ့ capital ကိုပြရအောင်နောက်ဆုံးတစ်ခုမှာတော့ item ရဲ့ region ကိုပြရအောင်ဆိုပြီးဒီလိုရေးလိုက်ရပေါ့နော်အဓိက looping ပတ်မှာကဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ template template ရေးထားတဲ့ဂျီနီယာကိုကျွန်တော်တို့ကlist ထဲမှာရှိသမျှ element တွေအကုန်လုံးနဲ့ looping ပတ်ပြီးတော့မှပြန်ပြမှာဖြစ်တယ်ပေါ့ဒီမှာ item ကပါလဲဆိုတော့ list ထဲမှာကျွန်တော် current loop ရဲ့ current i current loop ထဲမှာရှိတဲ့ item ဆိုဒီကျွန်တော် local variables အနေနဲ့ရေးလိုက်တယ်ရေးလိုက်ပြီးတော့ tr ထဲမှာဆိုရင်ဒီ item ကိုကျွန်တော်ပြန်သုံးလို့ရတယ် okay ကျွန်တော် table rows မှာကြည့်မယ်ဆိုတော့လေကျွန်တော်ဒီမှာlooping ပတ်ပြီးကျွန်တော်ပြလို့ရ ng4 နဲ့သုံးပြီးရေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါအဲ့တော့ကျွန်တော် ng4 ဘယ်လိုသုံးပါလဲကျွန်တော် list group နဲ့သုံးလို့လည်းရတယ်cricket တင်နဲ့လည်းသုံးလို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့မှကျွန်တော် table row သုံးခြင်းလည်းဆိုလို့ရှင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ ng4 နဲ့ပဲ looping ပတ်ပြီးကျွန်တော်သွားရတာပဲပေါ့ style ကတော့ကိုယ်ကဘယ်လိုလုပ်ချင်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးသတ်မှတ်ပေးရမှာဖြစ်တယ်အဲဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒီ ng4 ကိုသုံးတဲ့အခါပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ local variables အနေနဲ့ကျွန်တော်သိချင်တဲ့အရာတွေကိုဟိုသိစေချင်တဲ့အခါရှိတယ်ပေါ့နော်အဲအခါမိတိုင်းကျွန်တော်ဘာကိုသုံးနိုင်ကြလဲဆိုလို့ရှင်ဆိုကြပါစို့ဗျအဲကျွန်တော်တို့ဒီမှာng4 ရဲ့မှာပေါ့နော် index number ဒီအခု current index number ကဘယ်လောက်လဲဆိုကျွန်တော်သိချင်တယ်ဟုတ် index number ကိုကျွန်တော်သိလို့ရတယ်ပြီးတော့မှအားလုံးဒီ list ထဲမှာရှိတဲ့ count တွေကဘယ်လောက်လဲကျွန်တော်သိလို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့မှဒီ rows က first row ဖြစ်သလားမဖြစ်ဘူးလား and last row ဖြစ်သလားမဖြစ်ဘူးလားဆိုတော့သိချင်သိနိုင်တယ် events odds ပေါ့နော်အဲ့တော့မြန် table css မှာဆိုဆိုဆို stripe လို့သုံးလိုက်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ event odd ကကျွန်တော်တို့သိကြမလို့ပြီမဲ့ဟိုဒီကြမ်းလို့ CSS ရှင်မှာထည့်ပြီးရေးလို့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဟိုတချို့ကိုယ့်ဘက်ကို CSS ရေးခြင်းနေဆိုလို့ရှင်တော့ဒီကောင်တွေက first row ဆိုရင်ဘယ်လိုပြမလဲ last row ဆိုရင်ဘယ်လိုပြမလဲဆိုတာတွေကိုဒီ local variables တွေကျွန်တော်တို့ assign လုပ်ပြီးသွားလို့ရတယ်။ Okay ဒါဆိုဒီထဲမှာကျွန်တော် index ကိုကျွန်တော်နမူနာယူသုံးပြပြ ID ရဲ့ရှေ့မှာကျွန်တော် index number ကိုကျွန်တော်ထည့်လိုက်အောင်နော် GH ဆိုပြီးတော့မှ INDEX index ကိုထည့်ကြည့်index ကိုထည့်ကြည့်ရပါတော့ကျွန်တော်ဒါဆိုရင်ဒီမှာ td ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ index ကိုသုံးခြင်းတယ်အဲ ng4 ထဲမှာကျွန်တော်တို့က index ကိုလိုချင်နေဆိုလို့ရှင် let ရဲ့အခြေမှလည်းကျွန်တော် let ဆိုပြီးတော့မှ i မြင်ရချင်း index index ကို assign လုပ်လိုက်လို့ရတယ်ဒါဆိုရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ကဟို td နေရာမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က i ကိုကျွန်တော်တို့ index ကိုယူသုံးလိုက်လို့ရတယ် index i ကိုသုံးလို့ရတယ်ဟိုပြောပါလိုက်အဲ့တော့ index number 3 1 2 3 4 14ကိုကျွန်တော်သိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲနောက်အဲ့ဒါလိုပဲကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ first row လား second row လားသိချင်တယ်ဘာညာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ let နဲ့လည်းကျွန်တော်လိုလို့ရတယ်တကယ်လို့ကကျွန်တော်ဒီလိုမလိုချင်ဘူးပေါ့နော်ဟို statement နောက်မှာရေးဝင်ရင်းဒီ s ပုံစံနဲ့လည်းကျွန်တော်ရေးလို့ရတယ်အာ INDEX index as i ဆိုကျွန်တော် define လုပ်လိုက်ရတယ် locality variables ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ shorthand ပုံစံမှာ define လုပ်တဲ့နေရာမှာlet i ဆိုပြီးသူအစားထိုးတာလေးရေးလို့ရတယ်လို့ဟို index ကို i အနေနဲ့ define လုပ်မယ်ဆိုပုံစံနဲ့မျိုးရေးလို့ရတယ်ရလာချင်တာအတူတူပါပဲပေါ့နော်ရလာချင်တာအတူတူပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ဒီချက်မှကြည့်မယ်ဆိုရင် index number ဒါပါပဲပေါ့နော်
General fast is the solution and general ultima. So, Java was about events and odd co general. Even events are general tail on GA so we don't EV and events general tail. Not a good agent, even go to the genus on a general dinama EV and even as E so general be like even. Even them allow. So general teaching is events E will be like. As a GDA, ma general events or general E demo, Boolean demo yama, E local variables so general Gentle machine. Chantin yama, events are zeros or true jet, ones or false jet, two so zero nine sound of jet, yaris and true jet, and ma. Emulation false are yari. Daro general the or GD Daria, oddly you yare, first roller, second roller. First roller, last roller, so the only yare. A Boolean temple, you know. And I are general loading in loading the low, general the local variables you define low, you know. General looking pun in a template in a PNG, don't we are. One template in a tomo, the local variables you define low with a body beta is all index number, count, first, last, even, odd, that you general beta, you know. First can is a bit of odd year of the Boolean. First fit is a true one, last fit is a true, more than false, or even fit true, more in false, or fit true, more in false, depot than a lama. And I don't know the NG4, what are NG4 or general Maji, Yari, Bozan, Chipari, what are not cool, Gabia, NG4 ma, or the Kalita, the general looping Babiroma, elements of Yari Kama, or Sangabula or Pitam Chibia, Yaji Tong Gine. Elements is solution. General performance better than actually. What? I know general being the amulet, how you can be reused low pool address of your matua metallic cool track with a low melee, sorry, metallic cool being with actually a truck buying. What? And I never the mirror general to call over the dog. Yeah, general, yeah, you can be on my connection channel of the chain, better than a demo. So, general to call or demand jam like me. What? Yeah, not a call jam up, general the truck buying your better video, my general can be on my recording to cook and then be on me. Demand general NG4 value NG4 is a value so general components in machine list elements list object array down which array line object template general looping papioma can be able to update can be able to update NG4 so that the derivatives don't be nine to the general statements general zero yare zero yin yaro let item items are looping but in of the of number variables and our list variables general GPR. The rule the items are to combine. Let's see current rules to appear in Yoma. Current elements of the item Yama assigned will be marked. Another chart information is general login is already Yare. And I have index number D. Now we don't want total three account. As you develop Shile. Now we event odd first last. The information is general digital. General local variables you general demand. General template template mah, general PNG don't we are, you know. And now general the NG4 here, she can don't be born either, yeah. Discount the law, yeah. I don't just do my GDC, yeah, meaning people, yeah.